Warna den cat rambuik ang ko, Wai. Warna ijo karuang salah, Nak. Ijo karuang baa ko, ah, ma ado ijo karuang. Hoi! Ijo taruang nyo ado. Pulang-pulang kalian siko. Yo, Wai, ko nyo mintak catan rambuik, Pak RT, ah. Tadi mau abak den ko sabuik tu mah. Tapi den ma tahu kalau namo abak Pak RT itu. Sia namo asli ko sia? Dila. Dila namo eh. Deh, jan berang-berang jo Pak RT. Emangnyo abak Pak RT tu awek namonyo? Nyo ulang juo baliak tu mah. Aneh, nyo ndak tahu doh Pak RT ah. Pulang-pulang kalian siko. Kami barancak-rancak, babigen-bigen. Rancak-rancak tu mati ka rancak namo tu mah. Itu baa caronyo lai, Pak RT, kami kan yo rancak juo. Iyo, dalam rumah kan bisa rancak-rancak mah. Yo angek di dalam. Kipeh angin nak dalam rumah. Ndak punyo kami kipeh angin. Ah, buka jendela ko ah. Yo di lua tu sensasi babayo lo, Pak RT. Nak tantu pandangaran panyakik. Ah, panyakik ah kini. Ah, masuak dalam rumah sajo. Eh, sabanta. Tangguang, Pak RT, ah, saketek lah ya. Manjawek ni, masuak dah ni. Beko mati surang-surang, ado nan payah di RT. Ko inja ko. Cubo dulu. Kalua ni caliak lah. Lah nampen sado ko. Din. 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 Kalua ko lai! Suruah mangek den tu. Iyo. Angan ko. Den mau kawanan ah. Nak do imbau kawan tu. Oh, nak do ah. Itu panyakik dah. Ko suruah bali, ang pulang lai. Andre, beko se, Andre. Oh, den suruah pulang. Ado usi lah rumah tu tengah sado di mah. So, baranti lai.